Madam, Misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou get bann tit. Petision elektoral de bann trwa kandida ki finn bati dan MMM dan sirkonskripsion nimero 1 a bann dernie eleksion zeneral finn met de kote, set aside, an sa mardi. Bann travo d'agrandisman pe fer dan Kanal Angle ki sitie dan Site Martial. Sa bann travo la, li o kou de 115 milion roupi. Distribision de bann fertilizan a bann planter dite anrezistre opre Small Farmers Welfare Fund pou demare demin, merkredi 16 mars. Se enn inisiativ gratwi de bann otorite pou soutenir sa sekter la. Konstriksion enn nouvo bazar azordi dan Chemin Grenier inn deza koumanse, enn proze ki finn kout 125 milion roupi. Ek deor, lager dan Likrenn, enn kouvrefe dan Kiev azordi swar apre plizier atak. Bienveni dan sa edision. Petision elektoral de bann trwa kandida ki finn bati dan MMM dan sirkonskripsion nimero 1 a bann dernie eleksion lezislativ finn met de kote, finn set aside an sa mardi. Sa desizion Lakour Siprem pe intervenir apre enn mosion prezante par zot avoka, Met Gavin Glover, azordi pou retre de sa petision la. Sa denouman la, li akeyir avek satisfaksion par PPS Doreen Chokuri, ki finn eli an deziem pozision dan sa sirkonskripsion an 2019. Bann detay avek Megan Pounapanaiken. Petision elektoral ki ti depoze par Ariane Navarre-Marie, Veda Baloomoody ek Giovanni Catherine ti bizin ekoute zordi dan Lakour Siprem. Sa trwa kandida MMM ki ti gagn bate dan sirkonskripsion nimero 1 ti ape konteste bann rezilta eleksion zeneral 2019 dan Grann Rivier Nor West, Port Louis West. Kan kes la finn apele, zot avoka, Met Gavin Glover, finn inform bann ziz Benjamin Marie-Joseph ek Mohana Naidu ki so bann klian pe demann pirman ek sinpleman retre sa petision la. Bann ziz finn aksepte sa demann la, etandone ki pa ti ena okenn obzeksion. Sa devlopman la finn salie par PPS Doreen Chokuri, ki finn ariv deziem dan sirkonskripsion nimero 1 pandan bann eleksion zeneral 2019. Tou letan mo ti konfian ki rezilta pou res seki li ete, parski tou ti pas dan la strik transparans. Nou dan enn pei demokratik e zot ti deside pou zot met enn petision elektoral e azordi zot mem deside pou tir petision elektoral. Sa donn nou rezon ke pa ti ena okenn maldonn e tou ti pas bien. Se koumsi mo pe gagn eleksion pou la deziem fwa, se enn grann viktwar. E le travay ki'nn deza koumanse depi 2 an edmi pou kontinie. Retre sa petision elektoral la zordi, li met fin a enn aksion legal ki ti koumanse le 28 novam 2019. Komiser elektoral finn reazir swit a lanons retre de sa petision elektoral par trwa kandida ki finn bati dan MMM dan sirkonskripsion nimero 1. Irfan Rahman afirme ki so lekip legal ti pre a kontinie apel tou bann temwin neseser ek plede afin ed Lakour Siprem pran desizion. Komiser elektoral estime ki li domaz ki avek le retre de sa plint, bann pledwari la pe fer dezorme an deor kad legal ek lor terin politik, alor ki se Lakour Siprem, li dir, ki ti kapav apele a poz lor sa bann kestion la. Nou ekout komiser elektoral Irfan Rahman o mikro Sylvana Parimamon. Kouma nou kone, petision elektoral pou sirkonskripsion nimero 1 de Madam Navarre-Marie e le de zot pleyan ti pou ekoute an Kour Siprem azordi, demin e ti pou fini vandredi. Se matin, se an mem tan ke lapres e bann lezot parti dan sa kes la, ki mo finn aprann la desizion de Madam Navarre-Marie e le de zot pleyan pou retir zot petision. Sa desizion de retire la petision finn intervenir exakteman o moman kot Seigneurie, le ziz Marie-Joseph ek Naidu ti inform tou bann parti ki lakour ti pare pou rann ruling lor mosion de Madam Navarre-Marie e le de zot pleyan. Sa mosion la ti pe demann ki mo reponn a sertenn kestion dan kad enn exersis ki nou apel, dan le jargon legal, personal answers. Pe inport ruling bann ziz lor la mosion, ki bizin apel mwa lor personal answers, ki apel mwa lor personal answers ou non, nou bann avoka ti pare pou apel bann temwin ek fer bann pledwari neseser pou ed Lakour Siprem trans sa petision elektoral la. Madam Navarre-Marie e lezot pleyan osi ti pou kapav aport zot temwagnaz ek bann eleman de prev pou soutenir zot demann pou enn recount. Li domaz aster ki sa petision la finn retire, ki bann pledwari pe fer andeor Lakour Siprem ek lor terin politik. Pou ena bann travo agrandisman dan Kanal Angle ki sitie dan Site Martial, bann travo ki finn deza koumanse, ki pou pran fin disi inpe mwa. Sa proze la, li o kou 115 milion de roupi ek bann travo drenaz osi zot prevwar. Plis de detay dan sa reportaz signe Urvashi Bikari Bunjun ek Shabnis Ouzir Waidali. Nou dan Kanal Angle dan Site Martial, Port-Louis. Sa infrastriktir ki dat plis ki 300 zan la, li aktielman pe sibir bann travo agrandisman. Bann abitan de larezion finn osi exprim zot swe ki enn pon bizin ranze. Sertennman, tou bann dimoun dan sa landrwa la finn akeyir sa proze la favorableman. Pou ena enn semin ki zot pe fer par deryer, ki pou zwenn ek semin nef e anmemtan pou fer enn terin foutbol sintetik. E tou sela se bien akeyir favorableman dan landrwa. Leta finn debours 115 milion roupi pou realizasion de sa proze la, ki pou konplete dan inpe mwa. Se enn kontra de 115 milion roupi apepre ki'nn alwe pou fer le kanal an Angle an antie. Vis-Premie Minis pe swiv se dosie, kom tou bann proze a la Plaine Verte, Roche Bois, Camp Yoloff, li gagn bann reynion regilierman avek la NDU, e biensir, le minis Bobby Hurreeram osi, ansam. Nou kapav dir kot le kanal Angle li zwenn larivier Latanier, li ti enn soz tre ferme, ti enn bottleneck. Alor, nou pe kraz enn pon, e pou ke sa flot delo ki desann la, li kontigne, nou fer pon la pli gran, e biensir, pou pasaz la kontigne, e li al zwenn dan larivier Latanier, e li kontign al ver lamer. Bann lotorite pe anvizaz osi konstrir enn nouvo sistem drin o Kanal Angle pou evakiasion delo lapli ek delo ki finn ize, parski li finn abime avek letan. Nou koz bann planter aster la, kouma nou ti pe dir li, distribision de bann fertilizan a bann planter dite anrezistre opre Small Farmers Welfare Fund, ki pou demare demin, merkredi 16 mars. Li pou pran fin ver lafin di mwa. Se enn inisiativ gratwit de bann lotorite pou soutenir sa sekter la, malgre bann kondision difisil. E an enn an, enn som ki finn debourse pou ladistribision de bann bon finn plis ki double. Dan Midlands, zordi apremidi, finn ena enn vintenn planter ki finn resevwar sinbolikman zot bann bon, bann diferan intervenan, don Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo ek Minis Lagro-Indistri Maneesh Gobin, finn afirme ki lager ant Likrenn ek Larisi ena bann reperkision bien inportan lor lekonomi pei, so aprovizionnman osi, zot plede pou bann solision lokal afin minimiz bann kou. Nou al aster la dan Semin Grenier, akot li spasie, li modern ek li fasil ena enn akse. Se la bann promes nouvo bazar Semin Grenier, ki pou konplete disi lafin lane. Azordi, bann depite larezion akonpagne de bann responsab distrik Savann, zot finn al dan vilaz Semin Grenier pou konstat vizi leta bann avansman de sa proze la ki finn kout 125 milion roupi. Bann detay avek Adrien Valère. Plis ki 340 etal pou met a dispozision bann marsan larezion Savann disi a lafin lane. Li sitie akote Village Hall, Semin Grenier, sa nouvo marse la pou kout 125 milion roupi. Li pou profit egalman bann abitan Baie du Cap ainsi ki Sourinam. Pou bann depite larezion, li primordial vey a konfor ek sekirite bann abitan. Nou pe swiv le travay de pre, pankor bazar inn fini pre, aster nou pou al fer drin, aster nou pou al bouz kolonn elektrik, e mem CWA aster pou vinn met so bann sistem, me la, aster la mem la, nou pe rekoumans tou sa bann travay la, e la nou pou kanaliz tou bann sistem drin ki nou ena depi Chamonix ki desann delo pou pena inondasion dan bazar, e bann personn ki abit a larier di bazar, bann abitan, e mem akote, zot pa afekte par bann deviasion delo ki pou ena. Aterm, sa marse la pou okip enn siperfisi anviron 6000 met kare. Li pou konpran osi enn er stasionnman ki kapav akeyir plis ki 300 veikil ek ena osi bann otobis. Chemin Grenier, li angorze, li etoufe avek tro boukou aktivite dan enn sel plas. Donk, li vinn plis ki inportan ki aster la ena enn bazar comme il se doit. Li pou ena plizier stal, li pou ena so departman pwason, viann, li pou ena osi so craft market, so food court. Dapre Sinivasen Narainsamy, prezidan Konsey Distrik Savann, sa marse aktiel la, ki sitie deryer stasionnman bann taxi, pou biento demoli pou les plas a enn sal polivalant ek bann biro administratif. Prezidan Larepiblik Prithviraj Singh Roopun an mision ofisiel dan Dubai dan kad lafet nasional morisienn. Enn delegasion minis osi prezan a sa levennman internasional, selebrasion lafet nasional dan paviyon morisien pou mark lafin Lexpo dikote morisien. Enn reportaz signe Azagen Rengen ek bann komanter Farah Konay. Prezidan Larepiblik Moris aktielman an mision ofisiel dan Dubai. Lokazion pou Prithviraj Singh Roopun vizit Dubai Expo 2020 dan kad selebrasion fet nasional morisienn. A note ki enn delegasion ministeryel ti osi prezan a sa levennman internasional. Bann responsab Dubai Expo 2020 finn felisit Moris pou so partisipasion. We are proud to have you as an active participant at Expo. Nou fier pou kont zot parmi bann partisipan a Lexpo 2020 de Dubai. Lezemira Arab Ini, zot fier pou partaz bann lien bilatero kontini avek Lil Moris. The Mauritius Pavilion showcases our identity as a microcosm of the world. Paviyon de Lil Moris, li met an valer nou lidantite antan ki mikrokosm dimond e li donn enn apersi di parkour sosio-ekonomik ki finn kondwir nou a et an faz avek lavenir. Se avek selebrasion fet nasional ki Moris finn mark lafin so partisipasion a sa expozision iniversel. Lasante, aster la, nou koz kanser kol de literis, ki katriem kanser pli frekan akot bann madam. Li primordial fer vaksine depi boner, depi enn laz 9 an ou plis, pou prevenir papiloma viris imin. Se enn viris ki provok bann maladi grav, sexielman transmisib. Minister Lasante pe al dan plizier etablisman primer pou sansibiliz ankor popilasion kont PVH. Gramatin, finn administre deziem doz vaksin PVH a 35 tifi ki dan lekol gouvernman Brisée Verdière, enn lexersis ki finn demare, mo rapel ou, depi 2016. Nazia Kolachan donn nou bann detay. Kanpagn vaksinasion kont papilomavirus imin ou PVH pe pourswiv dan bann etablisman primer dan pei. 37 tifi lekol gouvernman Brisée Verdière finn gagn zot deziem doz vaksin gramatin. Vaksinasion bann zelev 9 an ou plis finn koumanse depi 2016 atraver lil. Se enn inisiativ for louab. Nou gagn bann medsin, ners pas a lekol, zot koz avek bann zelev, anmemtan nou donn zot bann fis explikativ, bann paran zot lir li, zot pran konesans de linportans di vaksin. Nou ena bann ofisie dan sak rezion di pei e ki li liez avek tou lekol, dapre enn program, zot fer bann kontak, zot fer planning. Lerla nou donn bann dat ki nou pou al fer vaksin. Fas a papilomavirus imin ki provok kanser kol literis, aster ena enn vaksin ki pou kapav anpes sa infeksion la. Normalement, c'est une maladie sexuellement transmissible. Pourquoi est-ce que nous vaccinons les jeunes filles âgées de 9 ans ou plus ? C'est afin que quand ces jeunes filles-là vont entrer dans l'âge reproductif après, nous diminuons considérablement le risque de l'infection due à l'HPV, ainsi du cancer du col de l'utérus. Pou sa mama ki so tifi fek fer so vaksin, li inportan ki de lezenn az bizin evit sa tip infeksion la. Mo trouve li bien inportan pou fer sa vaksin la. Sirtou, ena boukou bann Morisienn ki soufer di kanser lekol de literis. Alor, mo trouve vaksinasion li enn prevansion primer e li enn proteksion bien efikas pou bann zanfan. Dan lemond, kanser kol literis li katriem kanser pli frekan kot bann madam. An 2020, lemond finn kont 604 127 nouvo ka ek 341 831 dese. Dan Moris, anviron 61 dese finn anrezistre sak lane akoz sa maladi la. Lazourne mondial bann drwa bann konsomater, li selebre sak 15 mars, e sa lazourne la, li lokazion veye aski bann drwa de tou bann konsomater zot respekte ek proteze. Dan Moris, Consumer Affairs Unit depi Minister Komers ek Proteksion bann konsomater ranfors so prezans lor terin ek so kanpagn sansibilizasion. E bizin note ki pou bann de premie mwa de sa lane la, Consumer Affairs Unit finn efektie 889 vizit ek emet 40 lamann kont bann komersan. Shrina Apadou ek Jalila Asenali. Dan kad Zourne Mondial Drwa bann Konsomater, bann eleman Consumer Affairs Unit finn fer bann vizit sirpriz dan diferan pwin de vant. Sa inite la asir respe lalwa lor proteksion bann konsomater. On vérifie à ce que le prix corrobore avec la liste. Donc, si on est satisfait, on procède à d'autres produits pour la vérification. Consumer Affairs Unit pe apel bann konsomater pou aprofondir zot konesans lor zot bann drwa ek evit fer zot abize par bann komersan malonet. On profite de cette occasion pour renouveler cet appel à toutes les parties concernées dans l'arène commerciale et surtout parmi la société civile pour qu'ils puissent s'allier pour une bonne cause dans un élan patriotique afin de protéger l'intérêt commun de tous les consommateurs. Donc, les droits des consommateurs en général, il y a la sécurité, le droit à l'information, il y a aussi le droit à l'écoute, le droit à la réparation des torts. Nous avons aussi le droit de se faire entendre, le droit à l'accès des biens, des besoins basiques. Li inportan pou sansibiliz bann konsomater pou ki zot pran bon desizion ek fer bon swa. Konsomater ena drwa a linformasion, drwa pou swazir ek drwa a lasekirite. Sirtou fixasion pri. Apre sa, gete provenans bann prodwi, kot sorti, e sirtou dat expirasion. Ah wi, premie zafer ki mo tcheke kan mo pou aste enn zafer, mo get enn kou so dat expirasion ki tre, tre inportan. Epi mo tcheke osi si pa pri la li bon, li abordab e li bien afise. Touletan kan mo tchek bann lartik, mo get bann dat expirasion, biensir. Apre kot li sorti, e mo abitie tchek bann pri la. E li, kan mo al peye lor lakes, mo abitie tchek mo resi, li tali. Bizin kone ki depi zanvie a fevriye sa lane la, Consumer Affairs Unit finn fer 889 vizit, li finn emet 40 lamann, prinsipalman pou non-afisaz ek non-konformite bann pri. Lor portay CSU finn resevwar 317 plint depi bann konsomater. Bizin osi kone ki kapav raport tou ka iregilarite lor hotline 185. Nouvel deor, aster la 20em zour linvazion Likrenn, ena plizier kartie sant Kiev ki pe touse par bann frap, alor ki katriem sesion pourparle pe kontigne an sa mardi. E se dan sa kontex la ki bann premie minis polone, tsek ek slovenn, zot pe al dan Kiev azordi. Nouvel letan aster la, lamas der plito instab lor nou rezion. Pou ena bann niaz ki sorti depi lest ki pe inflians letan lokal par moman. Previzion aster la, mi kouver pandan lanwit ek demin matin ki pe vinn parfwa niaz avek inpe avers lor laparti est de lil ek lor plato santral. Tanperatir minimal pe varye ant 20 ek 22 degre lor bann oter ek ant 24 ek 26 degre dan bann rezion lakot. Pou ena botan kour lazourne demin, me selman lesiel pou vinn niaz dan lapremidi lor laparti wes lil ek plato santral avek bann avers lokalize. Tanperatir maksimal pe siperyer a mwayenn e li pe varye ant 27 ek 29 degre lor terin elve ek ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan sekter est anviron 15 kilomet par er pe vinn leze ek variab pandan lanwit. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. Mare pou ot minwi 57 demin e 12 er 13, mare pou bas 18 er 25 ek demin 6 er 46, soley pou leve 6 er 12, kouse soley demin 18 er 24. Madam, misie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Orevwar.